Tere, Eero Epner! Me oleme jälle siin rõõmsalt sinuga mikrofonide taga, nagu ka eelmise oksjoni eel ja ajal, et rääkida nendest oksjoni kollektsioonidest, mis on selleks korraks taaskord kokku saanud, kummaski oksjoni valikus, millega sa oled siis põhjalikumalt tegelenud ja mille kataloogid ka meile kirjutanud, on 67 teost. Me oleme ju sellel aastal otsustanud need valikud hoida sees mõttes koos, et mitte neid nüüd nii väga nähtavalt liigitada modernseks ja vanemaks, mida me varem oleme teinud, vaid pigem läinud ühelt valikult sujuvalt üle teisele ja jaotanud need tööd teemagruppide kaupa, sest iga kord on meil ju see sama üks ja ainus küsimus, et kuidas neid töid serveerida nii, et see oleks ka kunsti hariduslikult intrigeeriv ja inimestele midagi pakkuv ja et oksjon ei jääks üksnes ostmise ja müümise ürituseks, vaid et see kollektsioon, mis tegelikult ju esitleb Eesti kunsti kusagilt 20. sajandi algusest kuni põhimõtteliselt tänapäevani, saaks mingit pidi selgemini jäädvustatud ja mingit võtmepunktid nende teoste ajendil siis välja toodud. Et me oleme nimetanud need kollektsioonid seekord siis ajatuteks visioonideks, ehk siis ajatud visioonid ja moodsad rütmid, millele sa oled keskendunud, mida sa oled kirjutanud ja mida sa oled siis teemagruppideks jaotanud juba nende valikute sees, et äkki sa räägid nendest oma printsiipidest ja läbielamistest selle oksjoni kollektsiooniga lähemalt. Eks need lähenemisnurk on, saab olla mitmeid, aga kui sa tulid välja mõttega, et võiks siduda rohkem vanemat ja moodsat kunsti, mitte tõmmata selgelt veelahet, siis see ei tundunud küll liia raske või kunstlik, sellepärast, et tõesti mingid asjad, mis olid Eesti kunstis enne seda, jätkusid ka pärast seda lihtsalt teisel kujul. No kui tuua näiteid, siis motiivitasandil enne teist maailmasõda Eesti kunstnikud sageli kujutasid merd. Eriti Richard Uutma, Erik Haamer, aga ka teised, kes olid ise vee ääres kasvanud, aga ka kunstnikud, kes olid sisemaal sündinud, pöördusid mere poole ja siis maalisid seda. Mitte sugugi alati ja isegi enamasti ei keskendunud ainult merele, vaid sellele rannaäärsele elule, aga meri kui fenomen oli nende jaoks huvitav. Ja nüüd, kui me hüppame siin 70-ndatesse või ka 50-ndatesse ja 60-ndatesse, Henn Rode või Nikolai Kormašovi puhul me näeme, et jälle on meri esiplaanil, seekord puhas meri, ei ole seda rannaelu romantikat seal ümber, aga see käsitlusviis on hoopis teine. Nüüd kasutatakse mere lainete dünaamikat ja sellist voogavust mingisuguste maalisiseste rütmide avastamiseks ja leidmiseks. Ja selliseid punaseid niite, mis teisenevad, muutuvad, nihestuvad, aga mingis osas jäävad samaks, neid on veel. Tulles Roode juurde, keda sa ka mainisid, on Olav Marani mälestused Henn Roodest ja sellest, kuidas nad koos käisid mere ääres, et Roode tahtnud väga merd maalida ja aimata, mis on mere struktuur, et just see puhta veepinna struktuur ja see on üks periood, kus pärinevad siis Roode seesugused eksperimentaalsed mered, kus löövad välja niisugused nurgelised, võib-olla pisut niisugused kuupjad kontuurid, et ka meie seekordsel oksjonil on just üks seesugune töö, mis sellest mereeksperimentist, teistmoodi merekäsitlusest ja puhtast merekäsitlusest Roode loomingus pärineb, et mis mulje see töö sulle eraldi jättis? See ei ole lihtsalt üks nendest Roode merevaadetest, vaid üks kõige tuntumaid, et ta on mitmel näitusel olnud, et teda on eraldi kataloogides ka mainitud. Roode ja ka Maran, kes on mitme tööga siin käesoleval oksjonil esindatud, moodustasid sellise paariku, üks mõjutas teist ja see ei olnud sugugi niimoodi, nagu võiks arvata, et Roode, kes oli vanem kui Olav Maran, et tema mõjutas ainult Maranit, vaid see oli ka vastupidi, et Marani elulised mõned sammud mõjutasid ka Roodet. Ja seega, kuidas nad kunstiliselt liiguvad, mõlemad ühel hetkel tunnevad huvi just nimelt struktuuride vastu, aga Roode jõuab sinna ja Maran eemandub sealt. Ehk Maran oma nooruses muutis maastiku oma töödel sellisteks geometrilisteks vormideks, siis toimub pööre ja nüüd oksjonil me näeme mitmeid töid, mis pärast seda pööret on toimunud.
kus pealt näha ta muutub realistlikuks, Prangli-saare vaade või tema natüürmordid ja ka sisuliselt muutub realistlikuks, aga mulle tundub, et mis ühendab Maranit ja Roodet on küsimus tõest, et mis on see tõene objektiivne reaalsus, mida me kõik ühel moel tajume. Sinna lisanduvad Marani puhul ka atmosfääri küsimused, selline mitte romantiline, aga ütleme siis selline tõsine ajatu atmosfäär, aga jah, mulle tundub, et see küsimus ajatusest mõlemad kunstniku ühendas. Ja otsustanud ju välja tuua selle auksioni kontekstis Marani peatükkina. Olemara minu arvates on üks kõige silmatorkavamaid 20. sajandi teise poole kunstnike ja tema silmatorkavus on mitmes aspektis väga palju rõhutatud just neid nooruse katsetusi. Mina ütleks, et näiteks tema natüürmortide sari, kus ta järjest ja järjest maalib natüürmorte, ta ei muuda neid esemeid väga palju, ta ei muuda oma printsiipe, noh näiteks esemed on sageli püramiidilt üles ehitatud või et nende ajatult mõjuvate esemete keskel oleks alati ka üks orgaanilisest maailmast pärit objekt, hernes, muna, midagi sellist. Et ka neid printsiipede väga palju ei muuda ja see järjepidevus muutub väga võluvaks, väga konseptuaalseks, kus sa näed, kuidas autor töötab lakkamatult ühe ja samasuguse materjaliga. Maran oma natüürmortide selgituseks on ka öelnud, et ta asetab esemed üksteise kõrvale ja ei asu kohe maalima, vaid laseb neil omavahel harjuda. Ja ka see lähenemine, kuidas ta püüab sügavalt tajuda, minu arvates peegeldub ka otsuselt tema maalilaadis, kuidas näiteks tema foonid on maalitud, kui sügavalt, kui läbikaalutult seal ei toimu pillerkaared. Need ei ole maaliliselt efektsed tavamõttes, aga seal on mingi väga paeluv, väga köitev sügavus. Veendunud vaikelud, nagu ta ise kõiki oma nii-öelda natüürmorte nimetab. Kui sa nüüd siit kohalt võib-olla Marani natüürmortide juurest hüppaksid selle ajatu visioonide kollektsioonis olevate natüürmortide juurde, siin me ehk saame välja tuua näiteks Linda Kitsmägi, kes on koguni kahe sellise impressionistliku tundepuhanguga esindatud ja võib-olla ka Johannes Võerahansu ja mõned veel, keda sa siin mainiksid. Natüürmort on jah palju jällegi ühelt poolt loogiline, kui me räägime Eesti kunstist, kuna kunstnikud olid väga pikalt seotud maa pärituluga või vähemalt olid neil suvekodud siia maani. Seda, et loodustemaatika on täiesti ootuspärane. Teiselt poolt, kui me võrdleme nüüd ka oksinele olevaid natüürmorte, siis see lähenemisnurk on üpris erinev. Mõni, nagu näiteks Linda Kitsmägi, tema jaoks on värvid olulised, aga ka see lilledest tõukuv elurõõm, mis paneb ta pintsli väga, väga julgelt ja hoogselt tantsima lõuendi peal, kui pidulikult öelda. Efraim Allsalu näiteks, tema suures natüürmordis, me näeme, kuidas ta suured pinnad on jätnud katmata ja see puitkiud plaat, mis seal on, hoopis see moodustab suuri värvipindu, mis on päris uuenduslik lähenemine oma aegses kontekstis. Ja lilled kolmandaks ma ütleks, et väga sageli kunstnike jaoks tähendavad mitte ainult värvirõõmu, mitte ainult sellised maalilisi, vormilisi katsetusi, vaid neil on midagi öelda ka inimese elukohta. Ja me näeme, natüürmort tähendab ju surnud, peaks surnud objekti Memento kujutama. Mori. Just. Eesti kunstnikud pigem juubeldavad, nende natüürmordid räägivad elurõõmust, lillekimbud on väga lopsakad, rõhutatud lopsakad, väga värvikirevad ja see lopsakus omakorda ei tule mitte sellest, et need taimed, mida nad kujutavad, oleksid võõrapärased või ise enesest väga lopsakad, vaid nad võtavad lihtsad põllulilled ja asetavad need lihtsatesse kimpudesse, aga siis see pintslikiri ja värvikäsitus muudab nad väga uhkeks, elujaatavaks ja optimistlikuks. Võib-olla juhiksin tähelepanu Malle Leisi loomingule. Leis, kes ühelt poolt jätkab seda Eesti kunstiajalust tuttavat huvi looduse ja taimede vastu, aga tema käsitlus on ikkagi väga omanäoline. Et see on niivõrd siiras, niivõrd programmiline, niivõrd ajas jätkuv,
Et ma arvan, et see muudab leisiga tänases päevas väga erandlikuks. Võibolla lillede kõrval oleks üks teine moment, mida me võiksime Eesti maalikunstis mainida ja see on maastik. Me peaksime maastike puhul vaatama mitte seda, mida maalitakse, vaid kuidas maalitakse. Kuidas sa kommenteeriksid selle oksjoni maastike? Ja ma olen väga nõus, et Eesti autorite puhul see kuidas küsimus on olulisem mida küsimusest. Kui on viimastel aastatel näiteks kunnad mäginäitused välismaal toimunud, siis välismaa asjatundjad ütlevad ka, et see suhe loodusega on palju intiimsem, palju vahetum. Jõuame taas kunstnike päritolu koht juurde, nad kasvasid maal üles ja loodus oli tuttav keskkond, mis tähendab, et kui nad hakkavad maalima, siis neile ei piisa lihtsalt sellest, et maalida seda, mida me niigi näeme. Nende jaoks on see liiga tuttav ja sinna tekib alati üks teine mõõde juurde. Nad ei avasta loodust, see on nende jaoks niigi väga kodune, väga intiimne keskkond, vaid mingi teine tasand tuleb. Kunstiajalooline tõeline avastus on Johannes Einsildi maal väga, väga haruldane töö. Seal kunstniku eesmärk ei ole maalida meile Pühajärve ja seda Pühajärve kanti, et meil oleks meeles, missugune see omal ajal välja nägi, vaid ta väljendab midagi. Väljendab ajastupingeid, sisemisi dünaamikaid, kunstilisi otsinguid, vaadata pilvi kas või tema tööl. Need ei ole realistlikud pilved, need on fantaasiapilved. Või võtta Erik Haameri suur, üks esimesi töid, mis ta Lootsis teeb sealsest maastikust, siis see värvi pealtnäha nappus jätkab Haameri varasemaid eepilisi maale ja seal maastik väljendab mitte pidulikust, vaid teatud filosoofilisust, teatud sügavamaid küsimusi, tõe järele, eksistentsi kohta ja nii edasi. Haamerile väga iseloomulik varasele Haamerile. Just ka seda tehnokraatliku maastiku ja loodusmaastiku vastandumist, mis on sellel maalil minu mõelest väga võluv Haameri puhul. Just, ja see jõuab ka nõukogude Eesti kunsti, aga aastakümneid hiljem või aastaid hiljem. Richard Uutma puhul maastik on kahtlemata rõhutatult selline isegi sentimentaalselt vaadeldud kodune keskkond. Ükskõik, kas ta maalib tõesti oma kodukanti, altjad Põhja-Eestis või muid piirkondi Eestis, aga see kodutunne, kus ei ole mitte midagi negatiivset, mitte midagi pingelist, see on seal alati esil. Hästi soojad toonid, avarad, kui pilved on ka kuidagi dramaatilised taevas, siis mitte kunagi nad ei mõju ähvardavalt. Valdemar Väli, suurepärane, hästi tundlikult maalitud metsamaastika, ei räägi meile metsast, me ei saa seal tihumeetreid kokku arvestada selle põhjal. See ei ole ensüklopeediline teos, vaid räägib just meeleolust, sellisest sügisesest mõtlikust, Eestile väga iseloomulikust meeleolust. Tunnistama, et see Valdemar Väli on minu üks favoriit töid siin oksjonil, tundub pealt näha nagu mitte millestki kõnelev selline hõbe hallikas või pisut kergete värviaktsentidega niisugune maastik, aga ta on niivõrd kuidagi sisukas oma sellises teatusisukses meditatiivsuses, et see on Eesti maastikule paljuski nagu omane, et maastiku kujutatakse väga sügava läbi tunnetusega või me võiksime siin kohal ka rääkida Aado Vabest. Aado Vabe töö nüüd paadi tema ja Kallastel, seal me näeme, kuidas motiiv on kunstniku jaoks olnud ikkagi ainult lähtekoht, et see vaimustumine pinslitööst ja värvidest üpris eaka kunstniku puhul, kes pealegi tal on just selja taha jäänud väga rasked sõja-aastad, mis Adovabe elus olid eriti keerulised, hulgalised kaotusi, nii lähedaste inimeste kui oma loomingu kaotusi, mis hävisid, kuidas kunstnik sellises psühholoogilises olukorras keskendub ikkagi vaimustumisele, aga et see vaimustumise allikas on siis mitte linnavaade, mida ju pealkiri viitab, et tema ja ääres paadid, et see on, ja me ka näeme, et see on linna sees valminud motiiv, vaid see vaimustumine tuleb ikkagi looduskogemusest ja
see kasvab välja värvidesse, pinslitöösse. Et seal ma ütleks, et vabe huviks need ei olnud küll maastiku kui säärast kujutada, vaid maastikust kui säärasest lähtuda. Teise näitena võiks siia kõrvale tõsta ka Andrei Jegorovi. Maastiku päris haruldane Jegorov on läinud tuttavatel, võib-olla isegi sõpradele külla. Ta seal inimesi, kes seal talus elasid, oli ka portreteerinud varem, et tuttav kant või pooltuttav kant. Tema lähenemine on nüüd mõneti vabeles sarnane, et maastik, me tunneme selle ära, see on just kui realistlik, aga see on ikkagi ainult ettekäene. Selleks, et üles ehitada üks teissugune harmooniline maailm, et see Jegorovi maastik, kui idüllilisus, vaikus, rahu ei sarnane, ei vabe dünaamikale ja hooksusele, ei välimõtlikule melanhooliale, ei Erik Haameri filosoofilistele tõeotsingutele. See on nüüd üks teissugune lähenemine, selline idealiseeriv, idülliline, pastoraalne igatsus. Kõneledes veel korra vabe teisest maastikust, mis pärinemimised siis kusagilt 40. aastate lõpust ja võib-olla üks suurema formaadilisemaid õlimaale lõuendil, mis on meie oksjonitel läbi aegade esinenud. Samas on selles teatud niisugust impressiooni, teatud seesugust moneelikust, aga samas ka võib-olla on just see töö selline, mille puhul me saame jälle rääkida pallaslikust maalimisest. Me saame rääkida sellest pahtilabida ka maalimisest, mida pallaslased tegid, et kuidas sa seda täiendavalt kommenteeriksid? Suure mõõtmeline vabe töö on ja mitmes mõttes haruldane juba sel suurte mõõtmete tõttu, kuna vabe loomingut, hilisemat loomingut üle liia palju säilinud ei ole ja oludest tingituna ta pidid sageli töötama väiksemas formaadis ja nüüd järsku selline suur, paraadlik, pidulik vabemaal. Vabe on üks huvitavamid autorid, võib võrrelda Kolav Maraniga, kes ühel eluetapil teeb ühesugust kunsti ja siis tundub meile just kui kanna pöörada täiesti teissugust kunsti. Nüüd kui vaadata vabe loomingut muutusi ja tähendusi 20. sajandi lõikes, siis mulle tundub, et ta esindas seda põlvkonda 30. pallaslastest, kelle jaoks kunstis esteetilised kvaliteedid olid erakordselt olulised. Pinslikiri, värv, koloriid, kompositsioon, kuidas värvid omavahel kokku klappivad. Ja on oletatud, kui ei oleks tulnud nõukogude korda peale, nad ilmselt oleks jõudnud paljud abstraktsionismi, kus juba ainult tegeletakse siis kunstiliste, ütleme, maalisiseste väärtustega. Teiselt poolt neile järgneb põlvkond, keda esindab näiteks Henn Põldroos, kes on ka siin esindatud, või ka Henn Roode ja Olav Maran. Nende jaoks nüüd esteetilised kvaliteedid nii olulised ei ole. Nende jaoks on pigem eetilised küsimused. Olav Maran ühes oma artiklis, mille ta kirjutab Henn Roodest, ka ütleb, et kahjuks sageli kunstnikud, kui nad tegelevad esteetiliste küsimustega, siis nad ainult nendega piirduvadki, aga kunst peaks liitma sellele nüüd ka teatud eetilised küsimused, filosoofilised problemaatikad. Ja see ei ole nüüd eristus, vaid see on teatud teisenemine. Ega Maran ja teised ei hülga neid esteetilisi otsinguid, aga nad otsivad seda natuke teisest kohast nüüd. Kui me ajas tagasi liigume ja jõuame siin oksjoni valikus olevate nüüd siis pisut varasemate tööde, nii kui selleks on vabemaastikud või Marani või Roode tööd ja räägime näiteks Ants Laikmaast ja tema eksperimentidest ja kogu sellest pallase eelsest ajast. Ants Laikma puhul need jällegi haruldased Tuneesia linnavaated on ootamatud ka selles plaanis, et linnavaated Eesti kunstnike, varasemalt Eesti kunstnike loomingus väga palju meine. Ja see on üllatav, sest nad elasid linnades, nad reisisid linnades ja mitte niisama linnades, vaid metropolides ja ometi linnakeskkonnad ei paku neile piisavalt pinget. Nikolai Triik on üks väheseid erandeid, kes tõesti seda 20. sajandi esimese poole pulvitsevat linnaelu kujutab või Eduard Viiralt, aga paljud kunstnikud tunnevad ilmselt, et see moodne keskkond on natuke liiga dünaamiline, natuke liiga kahtlane. Ja nüüd ka Laikma linnavaated on tegelikult vanalinnast, nad on eksootilise linnavaated ja ei mõju kuidagi moodsalt tehnoloogiliselt või kuidagi niimoodi need linnad. Teda huvitavad plekinud värvid, see eriline valgus, lõunamine soe valgus, mis on vari, kuidas vari langeb, elavadab natuke üksikute ehitustetailidega,
aga see linnavaade ei ole ka kuidagi väljahüppe võrreldes näiteks Johannes Einsildi otsingutest maastikus, et samamoodi otsib maalilisi väärtusi, otsib seda, mis teeb maalist maali. Et pigem näib, et laikmat on seal just köitnud need valgusrütmid, mis selle ruumi loovad, mitte see ruum iseenesest, vaid see, kuidas need väikese kiired nendel majaseintel kusagil taamal mängivad ja kuidas nad autoripoolse pilgu varju jätavad ja kuidas ta ennast sellest maailmast nagu kõrvalt vaatajana pisut nagu taandab. Et minu mõist on need väga eksperimentaalsed ja väga võluvad tööd mõlemad. Ilmselt tehtud ka väga kiiresti sellepärast, et tundub, et see esmane emotsioon või esmane vaimustumine, mis Eesti kunstnike jaoks oli sageli päris oluline, et seda on proovitud võimalikult kiiresti siis reisi peal olles kanda paperile või lõuendile. Hiljem ettevalmistuse osakaal tundub, et suureneb, et kui valmivad juba suuremad kompositsioonid Eesti autorite loomingused, siis enam seda esimese emotsiooni värskust nii palju ei püüta või selle poole ei püüelda. Aga Laikma puhul, nende maalide puhul võib kindel olla, et need ongi valminud seal koha peal ja ette kujutada seda pilti, kuidas Laikma kuskil istub ja kiirelt siis proovib tabada seda, mida ta just näeb. Aga paraleelselt Laikmale sellel samal ajal maalis meie auksioni seesugune autor nagu Julius Klever. Kuidas sa neid kahte maali, mis on väga pika ühe perekonnast pärineva ajalooga ja väga sellise põhjaliku provenantsiga, mida me saame ka eraldi esitleda inimestele, kes selle vastu huvi tunnevad, et kuidas sa neid töid kommenteeriksid? Kleveri puhul on hästi teada, et tema ei proovinud ka iga maaliga avastada midagi täiesti uut, ta ei vahetanud motiiviga teosega, ta ei vahetanud koloriiti. Teatud määral selline vanameisterlik lähenemine, eks? Jah, ja mulle tundub, et see lähenemine Eesti kunstis ei ole sugugi haruldane, et kui võtta siia kõrvale jällegi Richard Uutma, kelle töid on päris palju, siis ega tema ka ei pea kunsti eesmärgiks seda, et iga tööga liikuda kuhugi tundmatule väljale. Pigem vastupidi, et mõlemad kunstnikud uurivad midagi, milles nad on enesekindlad, mis on nende jaoks mingil põhjusel oluline, Uutma jaoks ilmselt temaatiliselt, aga ka meeleoluliselt, Kleveri jaoks enne kõike meeleoluliselt. Et see romantiline, salapärane meeleolu, mille ta paigutab kas metsamotiivi või pargimotiivi, see on see, mis teda käivitab, väga romantiline lähenemine. Kunstniku jaoks tundub nii kunsti ülesandeks on enne kõike tekitada ja luua atmosfääre ja meeleolusid, mis viiksid inimese argipäevast välja. Uutma see vastu vaatab argipäeva ja näeb seal midagi ilusat. Et need ei ole vastandlikud lähenemised, aga moodustavad sellise huvitava paariku. Võib-olla sellise sügava meeleolu loojana tegelikult on neid Kleveri töid selles oksjoni valikus ka just huvitav vaadata, et kui hiljem, ütleme, nagu juba Eesti kunstnike põlvkond tegeleb väga selgelt maali eksperimentaalsete küsimustega, siis Klever tegeleb selle realismist kuidagi lähtuva emotsiooni loomisega ja see oli ka tema edu üks niisuguseid olulisemaid tõukejõude vast. Jah, Klever on üks väheseid kunstnike, kelle puhul me saaks antud oksjoni kontekstis rääkida ka rahvusvahelisest huvist. Eesti kunstikultuuri ajalugu on üpris väike paraku, arusaadavatel põhjustel ja need teemad, mida siin puudutatakse selles samalt kas või Uutma puhul või mitu tööd meil kujutavad Prangli saarte selle eluolu või hooned või loodust. Et need teemad, neil on üks teine tasand küll, aga see räägib meile midagi. Prangli saar välismaalasele ei ütle midagi, meil kohe seostuvad mingisugused lood, mingisugused igatsused, mingisugune kujutlus, kus see saar on ära lõigatus, see meile meeldib ja nii edasi. Aga Kleveri mastaap ja tegelikult ka kunstilised eesmärgid on rahvusvahelised, et ta ei haagi oma töid ühegi kindla motiivi külge, vaid tema jaoks see universaalne meeleolu, mis võiks rääkida kõigi inimestega, see on tulipunktis. Ja samasuguse paralleeli tegelikult või võrdluse nagu Uutma ja Kleveri vahel võiks tõmmata Ott Kangilaski ja Kaja Kärneri ja ka Ilse Raidi tööde vahel.
me ühelt poolt näeme, vaid kangelaski väga võluv ja väga haruldane varane töö, kus kunstniku eesmärgiks on eemalduda argipäevast, kujutab pealtne argist motiivi, inimene on seenel, aga kogu see käsituslaad ja meeleolu viitab pigem muinasjutule või sellisele folkloorsele muistendile. Teiselt poolt Kaja Kärneri jällegi ei saa mainimata, et ta väga haruldane töö, üks tema kõige varasemaid töid, mis üldse on välja ilmunud ja veel nii suure formaadiline pluss kahe poolega. Teisel pool on siis hävinud Tartu motiiv, väga levinud motiiv 40. Kunstis. Kaja Kärner, kui ta maalib oma akti, siis see on täiesti teissugune lähenemine kui meesautoritel, kes idealiseerisid, maalisid nukukesi just kui jäid lihtsalt selle keha imetlemise juurde. Kaja Kärner on palju ausam, palju põnevam, palju huvitavam. Ja tema jaoks, kui ta kedagi maalib, ta ei pea teda eriliselt kaunistama, ilustama hakkama, vaid ta näitab meie kehadele ja ütleb, et ükskõik, kuidas see keha on, see on huvitav. Maaliliselt, inimlikult, et see on paeluv. Või Ilse Raidi töö, kes kujutab sellist akadeemilist keskkonda, tõsised inimesed oma keskkonnas ka täiesti argine, täiesti realistlik vaade. Jah, see on mõneti tingitud ajastu nõuetest, kes eelistasid sääraseid motiive, aga mulle tundub, et siin on ikkagi ka kunstniku huvi ja kunstniku huvi ühed täiesti teissuguse naise tüüpi vastu kui Kaja Kärneri maalil. Võib-olla rääkides aktidest võiks siin kohal ka nüüd peatuda Verdi Sannamehe 1927. Aastal tehtud skulptuuril, et on üks ja ainukene skulptuur meie auksionil, et kogu aeg on see küsimus, kuidas skulptuuri presenteerida, kas skulptuuri eraldi välja tuua, kuidas sellesse suhtuda, et väga paljudel põhjustel ei ole skulptuur kuidagi meie kunstikollektsioonides leidnud, ehk piisavad tähelepanu. Võib-olla selleks on ka mingi teatud niisugune arhitektuuriline tagasihoidlikus üle üldse meie ajaloos, et skulptuuri interjöör ei ole nii väga paigutunud sel määral, kuidas ta on sinna paigutunud Lääne-Euroopas, et millise rõhuasetuse sa selle skulptuuri puhul eriti esile tõstaksid? Jaa, ma olen väga nõus, et skulptuuril on väga suur potentsiaal ka siin kunstikollektsioone vaadates. Selline ruumiline objekt, mis tuleb paigutada ruumi, mitte lihtsalt värviline laik seina peal, ta ei nõua tegelikult erilisi oskusi inimeselt, ta ei nõua, et sa pead kuidagi teistmoodi seda objekti käsitlema põhimõtteliselt kui maalikunsti teost, aga millegi pärast jah, ruumilised objektid on natukene jäänud tähelepanuta või ütleme piisava tähelepanuta. Ja ometi tegemist suurepärase kunstiteosega üks kõige paremalt Sannamehe skulptuure. Teine vaatenurk, kuidas sellele vaadata, on siis mitte mõelda temast kui ainult skulptuurist, vaid küsida, et kuidas on aktiskulptuuri ajalugu Eestis või laiemalt aktide. Aastad enne seda, kui Ferdi Sannamees oma tööd teeb, demonstreeritakse aktiskulptuure avalikus ruumis, kui ma eksin Vanemuise teatrihoones, ja need põhjustavad väikes sorti skandaali. Kuidas nii saab, alasti kehad siin meie keskel kõlvatu. Ja ega see ei muutu. 30-ndatel, kui Adamson Eerik esineb oma näitusel aktimaalidega, ka publik kirjutab lehtedele, et tegemist on pornograafiaga. Ja pärast seda ka ega need akte nii sama kergelt vastu ei võeta, et mingisugune distants on. Kultuuriuurijad on kindlaks teinud, et see ei puuduta ainult kunsti, vaid üleüldse eestlastel, ka väga moodsatel, avangardsetel kultuuritegelastel, kui kunstiteos või kirjandusteos puudutas kehalisust, mitte ainult alasti keha, vaid üldse kehaga seotud asju, siis see tekitas mingid tõrkeid, senseeriti sellised asju, enesetsensuur, kehtestus ja nii edasi. Ja miks meie jaoks see, kui kunstiteos kujutab keha niivõrd problemaatiline, on olnud ajalooliselt, ma ei oska sellele hästi vastata. Teiselt poolt on väga meeldiv näha, et ega Sannamees ei ole kohmakas, ta sellest keha võõrusest ei ole laskunud kuidagi ennast mõjutada, et on vägagi, vägagi eksperimenteeriv, vägagi. Ka selline dünaamiline, väga elegantne, nagu esteetiliselt äärmiselt kaunis kultuur, kui me nii võime öelda. Võib
võib-olla see on üks põhjusi, miks kultuurist nii vähe räägitakse, et temast on keerulisem rääkida. Maalide puhul on võimalik vähemalt sõnad haakida teema külge, rääkida tegelastest, süžeedest. Me tunneme ära pilved, mere, inimesed, kes midagi teevad. Skulptuuri puhul, noh, kui on üks figuur, siis seal ei olegi just kui teemat või karakterit. Ja see ruumilisus ja see plastilisus ja see pinnatöötlus on need väärtused, mis esile tõusevad, aga nendest rääkida on juba raske. Lihtsalt hakata spekuleerima sellega, mida see skulptuur endast võiks emotsionaalses plaanis kujutada või mida kunstnik on tahtnud kujutada, eks? Ega kunstist rääkimine kerge ei ole. Et võtame kas või näiteks Andrei Jegorovi maali Niguliste kirikust. Siis seal ka, kas see maal on siis Niguliste kirikust, kas me sellepärast peaksime seda hindama ja vaatama ja selles majas ja nendes väänkasvudes seal nii edasi või on selle maali väärtus kusagil mujal. Pinslikirjas, värvides, selles meeleolus, mida kunstnik suudab meisterlikult luua. Ma ütleks ei ühtega teist, et see on ilmselt kahe asja kombinatsioon, aga pigem võiks proovida ja mitte vaadata ainult maalide või skulptuuride teemased, süžeesid, motiive, vaid ikkagi seda, kuidas seda kõik on tehtud. Kui sellest samast, kuidas vaatepunktist nüüd liikuda, mida vaatepunkti juurde ja rääkida nendest kahest äärmiselt imposantsest kompositsioonist, nõukogude elurütmide vaimus, ühe on loonud Valdur Ohakas, teise Andres Stolz. Need on väga võluvad tööd, esindavad teatud kombinatsiooni irooniast ja tõsiselt võetavusest. Ja võib-olla see tõsiselt võetavus on nii üle võlli viidud, et muutubki irooniliseks. Väga moodsad käsitlused mõlemad, kuigi kunstnikud on täiesti eri põlvkondadest. Valdur Ohakas sai järelpallase kooli, et pallases endast enam õppida ei jõudnud. Oli vangilaagris aastaid, tuleb tagasi, aga ei karda hakata tegema vormiotsinguid, abstraktsed, poolabstraktsed kunsti. Ja see iseloomustas paljusid kunstnike, kes olid laagrikogemuse läbi teinud, et nad enam ei kartnud kummalisel moel. Võib-olla olid küll teatud määral ettevaatlikud ja kõik ei teinud, aga konformismi nende loomingus väga harva esineb. Ja teiselt poolt siis Andres Stolz, kes on juba sõja järel sündinud, ei ole läbi teinud kõiki need sõjatraumasid, tal ei ole see hirm veres, on noor popkunstnik ja võtab samasuguse tööstusmaastiku teema ette ja on näha, kuidas Ohakas võib-olla võtab seda natuke tõsisemalt, ta suhtub suurema, kuidas siis öelda, lugupidamisega või detaili. Detaili ja töötavasse inimesse. Samas mõlemal puhul me näeme, et ega see töötav inimene tema siin midagi dikteeri. Et nüüd on masinad üle võtnud, nüüd on tehnokraatlikud keskkonnad, need ruumid muutuvad teiseks, aga kumbagi tööd ma ei kirjeldaks kui külma või küünilist või sellist masinlikku, et nad on väga kelmikad, väga otsingulised, ka isegi Andres Stoltsi töös koloriidi problemaatikast saab rääkida, kuigi Stolts ilmselt paneks seda ise pahaks, kui me sellest räägime. Ja hoopis teissugune lähenemine maailmale järsku. Mida sa sinna veel kõrvutaksid või välja tooksid ehk sellest pisut moodsama poole valikust Stoltsi ja Ohaka näituse saalis? Seal mis sulle imponeeris endale või mis siin üllatas? Tuleb öelda, et moodsama kunsti puhul on väga palju raskem üldistusi teha, et seal need harunemised on palju kiiremad ja radikaalsemad. Vanemas kunstis on näha rohkem teemasid, mis ühendavad inimesi, kas või näiteks loodus. Enam-vähem kõik kunstnikud keerlevad looduse ümber. Pärast seda selliseid juhtteemasid, juhtmotiive, mis kõiki kokkupõimiksid ei ole. Aga mulle meeldisid päris mitmed tööd, mis võtsid ikkagi sellise klassikalise žanri, näiteks natuurmordi ja tõlgendasid seda uuesti. Tõstaksin esile Olga Terri, kes on ikkagi endiselt suuresti avastamata kunstnik, väga omanäolise käekirjaga,
kes 40-ndatel töötab üpris tõsises melanhoolses võtmes, näeme ühiskonna traumaatilisi sündmusi tema maalidel vastu kajamas. Ja hiljem muutub tema koloriit, muutuvad maalilised käsitlused, tekivad isegi sellised unenäolised või surrealistlikud nii motiivid kui maalilised käsitlused. Tema on üks kunstnik, kes üllatas. Mäletan, kui sa esimest korda tulid vaatama neid töid originaalis ja kui me hakkasime kataloogia kogusta valikut planeerima, siis sa võtsid telefoni ja pildistasid Kamdroni maasikaid. Kamdron või ka Kaja Kärner või Anna Audova, aga ka Olga Terri, on siis säärased naiskunstnikud 20. sajandi keskelt, kes töötasid, aga nad ei trüginud kogu aeg püünele, nad ei otsinud glamuuri, tähelepanu, nad ei löönud jalaga lahti näitusesaalide uksi. Ja mõned kunstnikud töötasid täitsa isegi nagu isolatsioonis või eraldatult, aga Anna Audova elas peaaegu märkamatut elu, Hilda Kamdron täiesti tagasi tõmbunult. Kaja Kärner natukene rohkem suhtles kunstnikega ja kolleegidega ja teiste inimestega, aga ega olles Tartust, aga ei proovinud iga hinna eest olla siis Nõukogude Eesti avangardi lipulaev. Ja see muudab nende kunstniku loomingu mitte ainult avastuslikuks, et ohoo, me ei teadnudki, et need sellised tööd ja sellised lähenemised, vaid mulle tundub, et see annab neile ka teatud maalilise sõltumatuse. Hilda Kamdron, keda peeti omal ajal üheks pallase kõige andekamaks õpilaseks, ta oli niivõrd täpne, et ajalehes kirjutati tema kohta, olge ettevaatlikud. Kui Hilda Kamdron hakkab rahasid maalima, siis need võltsingud on ilmselt nii originaaliga äravahetamise nii sarnased, et võib tekida probleeme. Ja siis sõja ajal toimub teatud murenemine, ilmselt väga raske öelda, need Tartu purustamised avaldavad väga sügavat psühholoogilist mõju. Ja nüüd pärast sõjaaegsest loomingust, mida esindab ka see akvarell, me ei tea peaga mitte midagi, sest Kamdron olevat öelnud, et tema oma töid nõukogude võimule ei jäta. Ja ühel hetkel põleb maha Kamdroni kodu, ta ise on seal sees, hukkub ja väga suur osa tema loomingust ka kaob. Nii et sellised sõjajärgseid Hilda Kamdroni töid, tegelikult ka sõjaeelseid, on väga üksikud, just kui me räägime maalikunstist. Joonistusi on natuke rohkem säilinud. Anna Audova maal sinna kõrvale panna lille maal just kui, aga milline motiiv, kui jõuline pintslikiri, Audovale väga iseloomulik, on teada tema süvenemise aste, kuidas ta võis ühe maaliga töötada pikalt, mitte järgi anda, uuesti proovida. Kaja Kärner, nagu öeldud, väga ootamatud lähenemised, et see kõik näitab, et kunst ei olnud nende kunstnike jaoks lihtsalt selline asi, millega tähelepanu võita, et mul on mingisugune osavus, ma teen seda ja nüüd panen näitusele, vaid see oli nende jaoks, ma ütleks, eksistentsiaalne vajadus. Ega need oksjoni tööde valikud ongi alati selline paras väljakutse, sest et mingit pidi määrab siin ju väga palju ka juhused, kuidas need tööd komplekteeruvad, mil määral nad kunstnike kollektsioonidest või erakollektsioonidest sellesse ühte aja hetke nagu kogunevad ja ühel hetkel me oleme alati selle küsimuse eest, et kuidas neid näidata, kuidas neid esitleda, kuidas neid omavahel kõrvutada, et kui palju sa tunned, et see on sinu kui kunsti ajaloolase jaoks selline väljakutse, kogu seda komplekti niimoodi koos hoida, seda niisugust juhust juhtida siis? Ei, juhus peabki juhtuma, et see on väga võluv, et me teame, et muuseumite kollektsioonid on tehtud aja jooksul ikkagi nii, et sinna koondatakse nii-öelda kõige paremat tööd, mis mingil moel on siis kõige tuumakamad. Esindavad ühtesid tegelikult ka teatud kaanonit, et kuidas me kunstist oleme harjunud mõtlema. Ja nüüd oksjonitele satub ka selliseid töid, ka käesoleval oksjonil on mitmeid töid, mida oma vahel nimetame muuseumitöödeks, et mis kuuluksid muuseumi kollektsiooni. Aga väga palju on jah selliseid töid, mis esindavad ühte teissugust kunstilist lähenemist. Ja seal ma tooks sellise märksõna nagu teatud vabadus, et kus on näha, et kunstnik ei ole pale higis proovinud teha midagi, mis jääks tingimata kunsti ajalukku, sest see viib sageli ka ebaõnnestumiseni, ülepingutamiseni, vaid on just selline hoogergus, esimese mulje usaldamine, vabadus on võib-olla kõige õigem sõna seda kirjeldamaks ja kui pöördume tagasi alguse juurde, ega Henn Roode Meri, mis võiks olla muuseumis, on tõesti üks Roode kõige tuntumaid töid, seal on see vabadus täpselt samamoodi olemas. Lõpetame ehk siis selle jutu ajamise seesuguse vabadusega.
mis kunstis ilmneb ja mis kõigis meie kunstnikes on läbi aegade ilmnenud, mis kannab seda sisu ja mis kannab seda kvaliteeti ja mida kannab ka taaskordne auksioni valik, mida me oleme siin väga hoolega komplekteerinud, nii et loodame, et sellest jääb taaskord seesugune märk, mille üle siis hiljem rõõmu tunda oma kunsti vaadates. Aitäh, Eero! Aitäh!